buenas a todos y todas, gente de YouTube. Hoy vamos a jugar a Ragdoll Engine. Espera. ¿Qué está pasando, gente? No. ¿Qué pasa? ¡Ah! ¿Dónde estamos? ¿Qué pasó? No, se acaba de inundar todo. Era un tsunami, bro. Gente, era un tsunami eso. ¡No! ¿Qué pasa, gente? Sí, vamos a hacer esto. Gente, ¿acaso ustedes me explican por qué ya hay un solo trampolín? Bro, ¿no que había 3 trampolines? Bro, vamos a hacerlo más, pero más extremo, gente. ¿Cómo puedes bajar más bajo? Mierda, bro. Y bueno, gente, yo diría que por acá estaría bien. ¡No me ahogo! Bueno, ahora sí. Ay, no quiero subir más. No quiero subir más. Espera un momento. No quiero subir más. No quiero subir más. Falta poco, gente, falta poco. Vamos. Ajá, sí. Ay, falta poco. Ay, falta poco para llegar. Falta poco para llegar. En el siguiente piso ya termina. Yo casi me ahogo. Pero bueno. Y gente, si les ha gustado este video, no olviden darle like, suscribirse y activar la campanita.